Dr. Chakwera, Peter Mutharika, Joyce Banda, Abagiri Muluzi, Chihana, Jenasa, Akabambe, ndinano ntchito, ndifuna mugwire ntchito, ndifuna ndipatseni ganyu. Choyambirira ndikupata experience ya chimene chikuononga dziko lathu mukuchidziwa kuti ndi ndale. Ndeni mafuna tichotse ndale malayi munomo tiyikemo chitukuko. Ndale kuti zichoke choyambirira ino ma president mukwenda muitanizane nonsenu azipani mukakhalane pansi mupange meeting zipani zithe muthese zipani malayi muno musakhaleso chipani china chilichonse zikachitika zimenezozo ndepali zina zimene ndifuna ndikufotokozeni zoti muchite nde video yotsatirayi ndifotokozati kodi zipani zikuyenera kutha chifukwa chani. Zipani zikupangitsa kuti anthu oti mwina sakuzindikira bwinobwino choti akachite mbomamo akhala ali pamalo osayenerera kusiya anthu ofunikira. Ndezi mafunika kuti choyambirira ma MP makansala akamapita kuti akavoteredwe azipita ma independent, azipita opanda zipani fakhala kuti zipani zotathesa azipita ku independent. Cholinga akapita ku parliament kujako asamakayang'ana kuti kodi akuchipani angabweresa mfundo yotani ayi. Iwo azikaungangana kuti kodi zimene tibweresa pano pande zoti Malawi wina aliyense zimpindulira kapena ayi. Chifukwa ambiri akumavomereza mfundo zofuira chifukwa chiti zachokera kwa anzawo amene ndi akuchipani. Ndamona kuti akakhala kuti mwina atsutsana nayo mfundoyo akuchipani so mukhala naye mangawa. Ndezi mafunika ma MP ndi makansala akhala opanda achipani kuti akwanise kutumikira bwinobwino amala mopanda chifukwa. Video inaso ikubwera. Ma MP akasankhidwa kupita ku parliament ndekuti akakhala ndi udindo wosankhana makomiti awo amene amapangira muja makomiti osanasiyana kaya za chilengedwe kaya za chuma kanda za ulimi makomiti osanasiyana. Now paliso kumapangidwa so public appointments committee kumene kuchapo president azisankhidwa kuti alibenso nayeso chipani independent. Cholinga asakhale so ndi anthu amene amati ayita kusapota ndi ndife chanchane kapena azidziwa kuti anthu amene andisapota ndende apatse mpando wina wake ayi. Angupita komwe ikha akakumaneso ndi anthu amene ali independent wina aliyense akakhale nyuto cholinga choti azikagwira ntchito moyenerera. Aphungu ku parliament kuja ndi amene apasidwe ntchito yofufuza kuti kodi amene angapangira apply kuti mwina mwake atenge unduna wina wake ndi ndani makalata azifikira ku parliament. Cholinga parliament limodzi ndi akuluakulu ena azimfufuza munthu oti akhale nduna pa unduna wina wake woyenerera iyeyo. Nduna zimenezi zisamapatsidwe mandate ya 5 years ngati imene zikumakhalira padakali pano pakati azimpasa ngati contract ya chaka chimodzi and izipitirira potengera ndi kuti kodi wagwira ntchito bwanji zimene anakonza kapena zimene president anali nazo kapena fundo zimene timona kuti mwina zithandiza unduna wake kupita patsogolo wakwanitsa motani. 2 minister amene yuyu akapasidwa contract imene iyi mu contract makemo muchosemo zoti ana ake muzimphunzitsira ndi inuyo aboma. Contract yake maphunziro ana ake asakhalepo, maphunziro ana ake ukhale udindo wa iyeyo. Chifukwa ngati mwina contract ingakanike kupitira potengera kuti mwina sanapange bwino zizapanga affect maphunziro a ana ake. Nde pa contract pacha iniyo muzingopasa salary imene ikwanitse kupanga zoti ana akenso aphunzire ku maskulu kumene iyeyo angasankhe kuti ngati mwina angachotsedwa after 1 year pasakhaleso kusokonekera kuti kwase kwa maphunziro a ana. Chomwe chimayitika nchokuti zipani zikumabweresa mpungwepungwe kwambiri dziko muno fa even ngakhala nyamata zikwanjekaya makadeti zikumabwera fa kuti akumalondola chipani. Endi chipani chikupangisa kuti dziko ligawanikane. Tikathesa zipani dziko muno simukhala gawanikano chifukwa amene akudziva kuti ine ndine president okwanira ndithu kuti amala kuzondisankha ndi maphunziro okwaniranso ndi mfundo zokwanira anthu azingopita pa ameneyo kukachonga. Wosati matengera kuti poti ndi wakwathu poti uyu anagwirako ntchito ku chipiku poti uyu anakhalapo ku America anakhalapo professor ayi anthu azingotengera luso la iweyo ndizochitika zako satiso poti chipani chathu ndi chichi wathu ndi amene tena inemwe zimene zazo zitha. Chinaso zipangisa kuti kukokana kwa nomene kumakhalapo ndi maudana amene amakhalapo nthawi ya ma primaries muzipani umumu ma constituency athe chifukwa aliyense azingopita pa ballot paper kapena kuwafunzira kuti ayimire uphungu potengera ndi mfundo zimene ali nazo. Kusakhala ndi zipani ndiye kuti upangisa kuti zigawo zonse ziyanjane fandeti anthu aziyendera mfundo zofanana kuti kodi amene angatithandize ndi kutiyo osatiso kuti uya kuchokera wochokera ku ayi zimene jazitha.
china nchakuti tili ndi anthu ambiri ophunzira dziko muno aluso enanso mwina ali maiko akunja akukanika kuti agwire ntchito momwe ifati sali connected ku ndale mwina za ndale zisafuna zoti ziwakhudze luso limene chatati talibweretsa chifupi kuti azitha kupangira apply pa maunduna zithandiza kuti ma project ambiri malayi munomo apite chitsogolo chinanso nchokuti president mphamvu zoti azisankhaso atika mkulu wa ECB mkulu wa army mkulu wa polisi chani zimenezo zimangisa kuti kukuzikhalanso mpungwepungwe kumene kujako chifukwa choti anthu aja akafika pa mpando akumadikira mauda ziyokera kwa amene wabweresa pamene popo ndi bwino marangi azizipatsira wokha maudindo osiyana ngati kwame ku polisi kandi ku ECB kandi kuti maunduna azizipatsira maudindo azizipatsira wokha apo bi mabodi ndi amene akona azigwira ntchito yofufuza kuti kodi amene angakhale apanendani inetu ndikatere ndimire pamene papa anthu inuyo amuthalika akabambe ajoyce banda achakwera achihana ajenasa ndi azinzanu komanso alichadesisiwa ndi achulefa kuti ndi munthu oti akudziwa za malamulo ndikhopa kuti mukaongoza zimene ndazifotokoza papazi muzindikira kuti zikwathu ngati ubwera mbuyo nchifukwa cha anthu amene ali kuseri kwanuwo amene akudikira kuti nyo mukabwerapo akayambe kugambula zinthu mboma mumu ndipo ngati nimwo makonda di dziko lanu inuyo kuti mmalikonda di mufuna litapita patsogolo anthu amene ajawo tadulani tcheni akapeze zina zochita asadikire kuti akangobwerapo awo ndeti ife akatiponyapo ayi maudindo amene azibwera nokusogolo kunoko ngati nyo mungavomereze zizi azikhala kuti no okhaukha amene ali oyinerera kugwira ntchito imene yoyo ndekuti onsewa wosayenererawa tikha kuti tachosamo mundale mukapena mbomamo azikapeza zina zote ndeti dziko lathuli lipita patsogolo mosavuta basi tujapani kusamutsa zinthu zake twapa pomwe timayenda wapasife kuja wautali tikulandireni Councillor Jomo Osman kuno kwamvula Bangwe Top Award mwina mwachidule kwambiri kuti no mutifotokozere kuti chikuchitika ndi chani bwana Osman apa kuziwa anthu akakudandaulapo kwambiri malinga azinyalala azimachiga madzi ochokera kusadu so mmene panalili tinaganiza kuti lero tibwere tizakonzepo ndati nyamatawo limene ukuoni akugwira ntchito kudya mbatata basi ngati ana mveka taona ndithu kuti timu Jomo komanso patali anzathu a Ford alipo mpano zikutanthauzanji kuti zimenezi majalo adaditu akumafuna ndi zinthu zisintha achinyamatawa samatume ndayenda mpeni nata anagwira ntchito paife toka ngati adindo ndi nthawi somalisadikire kuti zinthu ziyambike yayi koma maifeyo tikatamanga tiapasa chinyamatawa chochita maonati achinyamatawa mamuti zikhala nawo tiwapasa kina kati mwaulere tawatenga kuti azagwire ntchito akamatuka paine papa akagule nkhuku ndizomafuna adati osati achinyamata azikangomenya anthu kukubwana chanjani achitufuna komatu tonse kumalawi kuno tikusindikira ndithu kuti simunalumbire maudindo amene mwangosankhidwa kumene ngati Councillor wa Bangwe Top Award simunalumbire drama kukhaso simunayambe kulandira tinene kuti pamenepa chithandizo mukuchitenga kuti bwana ziko lindiratu akevima zozo. Mr. Speaker, sir, that is why President Professor Arthur Peter Mutharika advised and consequently warned those that are holding on to maize to release that maize. Because when we put maize on the market, zivuda. Thank you, Mr. Speaker, sir.